Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasem lau di anak patola. Tuling mana ni? Hei anak patola, iko na boleh-boleh na lipu iko na pak barkena. Sorry mundina lipuka. Iko na minasa pak manuata. Iko na mati tanrere. Iko na mati patanrere. Alo birena lipu pinasata. Iko na mati anak malebi. Pakalabi lipu waju alemu mapata abiriani sumanga bana patimu laur ya kesingena sorry murina lipu anak patola minasaku ajak na mupegau. Kau matuna na mapakatuna. Ajak na mutasun rewa. No risereli pangkau kena lino tenrigang ka. Sarek wa mengi. Ajak walapawatingi totomu. Pangguruna. Ajak musoro. Tonan norilopi sumangu banapati si tengah-tengahnya. Tarakano puisi ni lopi kati remu. Tangani esori mundrimu. Nawa-nawa ni laure mati simena alemu. Tomatoammu agamamu. Ingarang itu nih si tungan-tungan na kasibiamu lauri dewata semua aja mupariawoi riawai mupariawa riwawoi aja muparioloi rimunrie muparimunri rioloi aja muparisaliwengi rilalenge muparilaleng risaliwengi aja mupasalai tungengi mupatungengi salai aja mak bokor yang ngolomu aja mangolo iya siti najai yak bokori aja mumalang si walilau tiano tenrik pujie aja namuk giling boleh rimenang roh aja namu marulari lopi nawa-nawamu maitela tonan noi lopi ngalewa-lewa aju master sabak bombang temaka-maka wise ni lopimu nasi bawai wise atul-tulung aja mulekan melibukan ketambangan